Tha beàrnan ann an eachdraidh cha mhòr gach teaghlaich. Do dh'aon Sgitheanach, b' e sin an ùine a chaidh a chur seachad ann an cuideachd nan Ruiseanach aig deireadh an Dàrna Cogaidh. Na Ruiseanaich, dìreach mhill iad an spiorad. Ach dè dha-rìribh a thachair? Tha e ro ghoirid. Tha an ùine sin fada, fada ro ghoirid. A-nise, tha Obha air chothrom lorgan a sheanar a leantainn tron an Roinn Eòrpa air tòir na fìrinn. Aithnichear Tormod MacArtair mar sheinneadair 's mar fhear-ciùil. Tha e an-diugh na thidsear ann an Inbhir Pheofharain, far an do rinn e a dhachaigh cuide ri bhean Jana 's an nighean bheag aca, Caterina. Tha Tormod a' dol a ghabhail cuairt tro eachdraidh an teaghlaich, 's e an dòchas dearbhadh fhaighinn air sgeula a sheanar. Fiosrachadh a th' againn an-dràsta, 's e gun robh anns na Camshronaich, gun robh anns a' 51st, gun robh anns an Valerie, agus cuideachd, tha fios againn cò an campa anns an robh e. Bha e ann an Stalag XXA. Agus ciamar a tha fios againn air sin? Uill, tha Bìoball an seo, na bhroinn, tha sgrìobhte Stalag XXA. Tha e cho beag, sin a' chiad rud a bhuail orm. Ach dh'fheumadh e a bhith, cha robh mòran aca anns a' phrìosan. Agus tha mi a' creidsinn nam biodh iad a' falbh, nam biodh tòrr dhiubh a' falbh leis a' Bhìoball nam pòcaid. Agus tha e a' toirt orm smaoineachadh, chan eil fios againn dè seòrsa cruadhachas anns an robh e, dè chunnaic e is eile, ach feumaidh e a bhith gun robh seo aige na chois. 'S e na bhroinn tha sgrìobhte Miss C. Robertson, New Houses, Broadford, Skye. Nise, sin tha nighean, m' antaidh, piuthar mo mhàthar, an tè bu shine san teaghlach. Ach cha robh i ach na nighean bheag nuair a sgrìobh i seo. Agus aig an deireadh, tha e gu math duilich a dhèanamh a-mach, tha mi a' dèanamh eagal ag ràdh, "I am 5 today, to Daddy, with love, Mamie." Agus Mamie, 's i m' antaidh cuideachd agus an tè as òige anns an teaghlach. Agus tha e smaoineachail, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil am Bìoball seo na chomharra air rud mòr mìorbhaileach, agus 's e sin gun tàinig e dhachaigh. Às bith na rudan àgharach a chunnaic e agus a dh'fhiosraich e, thàinig e dhachaigh agus bha teaghlach aige. Tha sinn ann an Camas Mallaig, nise, nuair a bhios sinn air an eilean, bidh sinn a' tighinn an seo air chuairt gu math tric. An àite seo, bha e a' còrdadh ri mo sheanair gu mòr. Cuimhneachadh air ais air, bhiodh mo sheanair, bha e a' còrdadh ris a bhith a' siubhal a' chladaich, choisicheadh e a-null ann a shin. Thall an siud. 'S coma nach eil mi ga fhaicinn fhathast ann a shin. Chan eil fhios agam a bheil mi a' dèanamh seo an-àird nam bheachd m' ainm, ach 's ann a dh'fhalbh e leis fhèin gu math tric. Agus, uill, chan eil thu a' smaoineachadh air rudan mar seo air a bhith nad bhalach, ach an uair a robh e a' smaointinn air rudan a thachair dha, buaidh a' chogaidh, ach air neo, bha e dìreach a' lorg rudeigin a chuireadh e gu feum. Bha spòrs ann cuideachd, bha fealla-dhà ann. Agus tha cuimhne agam air a' ghàire. Bha gàire bheag tarraingeach aige. Agus ceòlmhor, uabhasach fhèin ceòlmhor. Bha an ceòl fèir taomach às. Bha e an-còmhnaidh ri feadalaich. Agus 's e pìobaire a bh' ann na latha. Ach 's ann le chluais a bhiodh e ga cluich. Agus chluicheadh e a' mhelodeon. 'S dhèanadh e beagan air an fhidheall cuideachd. Bha e air leth measail air a' phort a' Bhean-phòsta NicLeòid à Ratharsaigh, agus bha mi riamh airson ionnsachadh dha air an fheadan, ach gu mì-fhortanach, chaochail e mus d' fhuair mi an cothrom. Bha e an-còmhnaidh anns an t-seada, a' càradh rudan, 's tha cuimhne agam glè mhath a' dol a-steach dhan t-seada, agus fàileadh. fàileadh ann, fàileadh na moors, fàileadh an fheòir, fàileadh na toitean a bhiodh iad ri smocadh. Agus cuideachd samh an aftershave a bhiodh e a' caitheamh. Fàileadh mìorbhaileach agus feadalaich a' dol fad an t-siubhail, fo anail. Agus sin an seòrsa dealbh a th' agam dheth. Tha bliadhnaichean on a bha mi seo mu dheireadh. Gu dearbha cha cham mi nach robh mo sheanair còmhla rium. Cuimhneachan math dha-rìribh. B' fheàrr leam gun robh e còmhla rium an-diugh. Chan eil mòran fios aig an teaghlach dè dìreach a thachair dha Johnny, fiù 's cuin a thill e dhachaigh aig deireadh a' chogaidh. Tha mi a' smaoineachadh gur e seo an dealbh as fheàrr leamsa dheth, bho àm a' chogaidh. Cò, well, Mam, cò tha sinn a' faicinn anns an dealbh? Well, 's e m' athair ann fhèin, agus Speedy, agus Charlie Matheson. Robh iad nam prìosanach còmhla, aha. Bha, agus bha m' athair agus Speedy gu math faisg, uabhasach faisg. Chan eil srian nach robh ceangal uabhasach làidir eatarra nan robh iad nam prìosanach còmhla. Of course, bha, bha. Chan eil fhios againn dè cho fad 's a bha iad còmhla ri chèile sa phrìosan. Aha. Bha iad còmhla ri chèile, tha fhios agam air sin, ach chan eil fhios againn dè cho fad 's a bha iad còmhla. An tàinig iad dhachaigh còmhla? Ò, cha tàinig, cha tàinig, cha tàinig. Thàinig Speedy, ò, thàinig Speedy nuair a chogaidh, nuair a sguir an cogadh. Sguir an cogadh. Ach cha tàinig m' athair aig an àm sin idir. Bha esan còmhla ri na Ruiseanaich. Aha, aha. Well, bha nighean agam ag ràdh, bha fios gur dorcha co-dhiù nuair a tha na h-oidhcheannan a' sìneadh. Bha ise anns an sgoil agus chuala i gun robh naidheachd, bha Speedy. Gun robh Speedy air tighinn. 'S dè, bha i rithe a-mach às an sgoil, 's rithe às a' bhad sìos gu far an robh Speedy aig an taigh, gu aoibhneach gum faca e athair. Aha. 'S a-nis cha robh càil a dh'fhios aig Speedy càit an robh e. Bidh e a' tighinn, bha Speedy ag ràdh, "Ò, bidh e a' tighinn, bidh e a' tighinn fhathast." Fhuair i litir. Thachair sin dà thuras, no? Dà thuras fhuair i litir bhon a' War Office, bha e air chall. Agus bha ise a' smaoineachadh gun robh e marbh. 'S e sin a' cheist a tha a' dèanamh droch dhòmhsa, tha, dè thachair dha? Ciamar, carson a dh'fhalbh na Ruiseanaich leis? Carson a fhuair e droch chlàrsachadh fodhpa cuideachd? Well, bha nighean agam ag ràdh, chunnaic ise e nuair a thàinig e chun an ospadal agus thuirt i, bha e dìreach touch and go. Sin agad dè thuirt i. Cha robh mòran dòchais ann dha. Sin nuair a thàinig e air ais a Ghlaschu. Aha. Aha. Sin ceart. Is bha, dè thuirt mo sheanmhair a-rithist, thuirt i gun robh, thuirt i gun robh Johnny air a bhith, gun robh Johnny air a bhith ceart gu leòr mura b' e, mura b' e na Ruiseanaich. Exactly. Aha. Thuirt i, na Ruiseanaich dìreach mhill iad a spiorad. Aye. Agus bhris iad a chridhe. Chridhe aige. Cha bhiodh esan a' bruidhinn air sin idir. Cha bhiodh. Ò, cha bhiodh. Cha robh, cha robh, cha robh, cha robh. Ach, well, 's e na chuala mise gun deach, gun labhair leis agus gur ann an Odessa a chaidh e fhèin. Cha robh esan a' bruidhinn mu deidhinn na Ruiseanaich idir. Cha robh, cha robh. Cha robh mise ag iarraidh bruidhinn mu deidhinn a' chogaidh idir. Bha e dhachaigh, agus bha sin toilichte, agus bha saoghal doirbh, bha e seachad. Ghabh Johnny agus cuid de charaidean dhan an TA mus do thòisich an dàrna cogadh. Tha Tormod airson faighinn a-mach carson. Tha mi a' falbh, tha mi a' dol a chèilidh air Tormod Studdart. Tha coltach gun robh athair Thormoid, bha esan na shaighdear anns a' Chiad Chogadh. Agus ged a bha e ro aosta airson a dhol an-sàs anns an dàrna cogadh, bha e na shàirdseant, 's e a bha a' trèanadh an TA an seo anns an sgìre-sa. So mar sin, tha fiughair agam ri Tormod fhaicinn agus 's dòcha beagan a bharrachd fhaighinn a-mach mu dheidhinn cò ris a bha an TA coltach agus càil sam bith mu dheidhinn mo sheanair. An tàrainn, dìreach gu robh iad a' faighinn air falbh gu camps, you know, bha na balaich còmhla. Agus bha an-còmhnaidh, fhios agad, bha support ann. Agus nuair a thàinig na bliadhnaichean sin, cha robh daoine cho, fhios agad, mòran airgead ann. So, cha robh iad a' camp, bha iad a' dèanamh holiday dheth, bha an saothair. Ach a bharrachd air sin, fhios agad, bha deònach airson sabaid airson an rìoghachd na b' fheudar. Fhios agad, bha still, bha iad fhèin, bha iad deiseil airson spòrs am measg a chèile. Bha mise òg nuair a thàinig iad dhachaigh. Ach chì thu, fhios agad, mar bha iad caol tana, bha iad beagan de malnutrition. Bha sibh a' faicinn sin? Ò, chì thu sin annta, chì thu, chì thu. Cha robh iad airson bruidhinn idir air. Cha robh, air do sheanair, an sin bha mise gu math eòlach air do sheanair. Cha tug e tarraing sam bith air nuair a bha e na phrìosanach aig na Gearmailtich. Cha tug. Ghabh Seonaidh MacDhonnchaidh dhan an TA agus sìos an dùthaich, ach dh'atharraich sin gu math luath. Bha Breatainn a-nise a' sabaid an aghaidh na Gearmailt. Chaidh battalion TA nan Camshronaich às an robh e a ghairm mar phàirt den 51st Highland Division. Tha taigh-tasgaidh nan Camshronaich an-diugh ann an Dùn Deòrsa. Tha sinn an-dràsta ann an Gearasdan Sheòrais agus thug iad a-mach dhuinn leabhar seirbheis nan Camshronach. Agus tha mi air lorg fhaighinn air ainm mo sheanar. Tha e iongantach. Tha sgrìobhte an seo John Robertson, ann an E Company. Motor driver a bh' ann. Nise, 's e mechanic a bh' ann an latha, feumaidh mi gun do thòisich e na dhriver. Fear ri thaobh, tha Neil Robertson, no Speedy, mar a b' fheàrr a dh'aithnichear e. Agus cuideachd, ann an E Company, agus 's e driver a bh' ann cuideachd. Sgrìobh Anndra Dunn leabhar a tha stèidhichte air an 51st agus tha fiosrachadh aige mun a chunnaic na saighdearan. Cha mhòr deimhinnte gun do rinn e gu leòr sabaid e fhèin, oir bha a h-uile saighdear anns na rèis a bha sinn Gàidhealach, bha iad a' saoilsinn gun sabaideadh iad. Fiù 's na daoine a bhiodh a' cluich na pìoban dhaibh, rudan mar sin. Bhiodh iad, ged a bha iadsan cuideachd sealltainn às dèidh nan leòmhann, bha iad a' dol a-steach dhan a' chath le gunna air an gualainn. 'S e saighdean a bh' annta an toiseach. 'S e. 'S e. Dùn Deòrsa. Bha an t-àite sa riamh a' cur goireasachadh tromham. Tha e a' coimhead cho fuar agus cruaidh. Ach dè mar a bha iad fhèin a' faireachdainn? Bha iad a' smaoineachadh gun robh rud gun fhios aca dè bha romhpa. Le misneachd agus le spionnadh, chaidh na 100 feachdan Breatannach, ris an canar am BEF, British Expeditionary Force, a-null dhan Fhraing. Bha na Camshronaich agus Johnny nam measg. Tha Tormod an-diugh a' leantainn na saighdearan a-null dhan Roinn Eòrpa. Air an t-slighe, tha e air a bhith rannsachadh na sgeòil. Uill, tha sinn a-nis anns an Fhraing agus air ar slighe sìos dhan Pas-de-Calais. Ged a chaidh cogadh a ghairm, bha naoi mìosan de thachar air an loidhne-dìon ris an canar am Maginot Line, 's e sin an cogadh fuadain, no am Phoney War. Ach an dèidh grad-ionnsaigh, bha aig feachdan a' chadrachais ri teicheadh nuair a fhuair na Gearmailtich làmh an uachdair 's dùil ris. Ged a tha sìth is sàmhchair air tilleadh chun na sgìre-sa a-nise, b' ann an seo a chunnacas cuid den tsabaid fhuilteach às an robh Battalion Johnny an sàs. Tha beagan duilgheadais agam faighinn a-mach cò an companaidh às an robh mo sheanair. Ach bha Companaidh B ann, agus a' chuid bu mhotha de na saighdearan ann an Companaidh B, 's e Sgitheanaich agus Hearaich a bh' annta. Nise, an uair a bha sin a' ciallachadh gun robh mo sheanair ann an Companaidh B, chan eil fhios agam. Ach tha e a' ciallachadh aon rud, tha e a' ciallachadh aon rud, 's e sin gun robh tòrr dhe na caraidean aige ann, gu coibhneach. Nise, tha sinn an seo a' coimhead an uair sin air Coille na Gràineag, mar a bh' aca air. Nise, cha b' e ainm Frangach a bh' ann idir, 's e ainm a chuir na saighdearan fhèin air an àite. Agus bha an àite sin a' gealadh le Gearmailtich. Agus thàinig air Companaidh B de na Camshronaich ionnsaigh dhìreach a thoirt air a' choille. Agus 's e sin a rinn iad, agus gu mì-fhortanach, bha na Gearmailtich fada, fada, fada na bu làidire na na Camshronaich. Agus aig deireadh na h-ionnsaigh, bha 126 saighdear an sàs anns a' bhlàr, anns an ionnsaigh. Cha tàinig a-mach le am beatha ach 41. So, a' ciallachadh gun robh 85 marbh aig deireadh an latha. Nise, tha sin a' toirt orm smaoineachadh air dè bha mo sheanair, ciamar a bhiodh tu a' faireachdainn ann an suidheachadh den t-seòrsa sin. Spòrs agus làithean-saora an TA. An uair sin, faicinn do charaidean gam marbhadh 's gan spadadh air an raon. Ciamar a dhèiligeadh tu ris a sin? Ri taobh Coille na Gràineag tha cladh far an deach mòran de na chaill am beatha an sabaid a thiodhlacadh. Nuair a chì thu sreathan de chlachan-uaighe mar seo, tha e uabhasach, cha mhòr do-dhèanta na faireachdainnean a tha iad a' cur an cèill. Tha tòrr, tha mi a' faicinn, tha tòrr dhiubh chan eil ainmean orra idir. Agus tha sin fhèin ag innse dhuinn, saoilidh mi, cho fuilteach 's cho millteach 's a bha am blàr an seo. Agus tha e a' toirt orm smaoineachadh air mo sheanair agus seo na caraidean a bh' aige. Tha mi a' creidsinn gun robh e còmhla ri tòrr dhiubh an seo anns an TA, shìos anns na campaichean, coinneachadh ann am Port Rìgh. An dèidh iomadh call, theich feachdan a' chatrachais. Ràinig feadhainn Dunkirk, far an d' fhuair mòran air teicheadh gu sàbhailteachd. Ach bha 51st fo ùghdarras nam Frangach, agus bha aca ri gluasad gu deas, gu baile beag ri taobh na mara, Saint Valery on Caux. Tha e coltach gun deach iarraidh air na Camshronaich loidhne-dìon a neartachadh taobh deas Saint Valery, agus gun tàinig iad an seo, baile beag ris an can iad Neuville. Agus leugh mi cuideachd gun deach na làraidhean agus na carbadan aca a chur am falach ann an lios ubhal ri taobh na h-eaglais. An dearbh àite anns a bheil sinn an-dràsta. Tha sinn cho coibhneach 's a ghabhas a bhith. Agus leis a sin, seach gur e dràibhear a bh' ann am mo sheanair, airson a' chiad turas air a' chùrsa seo, tha mi a' faireachdainn gum faodainn a bhith cho coibhneach 's a ghabhas gun robh Johnny an seo cuideachd. 'S e smuain a tha sin, ach a' coimhead timcheall orm, àite sìtheil, brèagha, gàrradh brèagha agus na h-eòin a' ceilearadh anns na craobhan. Tha e gu math duilich dhòmhsa aimhreit agus cogadh a dhealbhachadh ann. Ach bha an cogadh fhathast a' dol agus cha robh a' chùis a' dol le feachdan a' chatrachais. Bha a' 51st air an cuairteachadh agus cha robh Saint Valery ann an àite a bha cho furasta a dhìon 's a bha Dunkirk. Chan eil muinntir Saint Valery air dìochuimhneachadh mar a dhìon a' 51st am baile bho na Nazaich. Tha ùidh mhòr aig Raphaël Dustant anns a' chuspair. Alors, la difficulté de Saint-Valery-en-Caux, comme vous le voyez, c'est deux falaises. Falaise d'aval, falaise d'amont. Et pour défendre donc Saint-Valery-en-Caux et permettre aux bateaux de venir dans le port, il fallait défendre Saint-Valery-en-Caux. Donc on a mis, les Britanniques et les Français, des troupes tout autour de Saint-Valery. Donc ce dispositif de défense du port de Saint-Valery-en-Caux a été mis en place à partir du 10 juin après-midi jusqu'au 11 juin 1940. 11 juin 1940, les Allemands, Rommel, arrivent malheureusement sur la falaise d'aval. Et comme on peut le voir, de cette falaise, il avait une vue imprenable sur le port. Donc il a été presque impossible d'évacuer les hommes sur ce port de Saint-Valery. Pourquoi ? Parce que les Allemands, évidemment, avaient une vue et tiraient sur la ville et sur le port et sur tous les bateaux qui approchaient ce port de Saint-Valery. Thàinig an òrdugh gèilleadh. Bha balaich a' 51st a bha nan saighdearan a-nise nam prìosanaich. Seanair Thormoid nam measg. Chan eil fhios agam dè mar a bhiodh iad a' faireachdainn, robh dùil aca, robh iad a' smaoineachadh gum faodadh iad a bhith nam prìosanach. Nuair a tha thu a' falbh gu cogadh, tha mi air agallamhan a chluinntinn agus saighdearan ag ràdh, well, thèid mo mharbhadh no thig mi às beò. Agus bha iad a-nis gu bhith ann am braighdeanas. Ach co-dhiù, chaidh falbh leotha air a' choiseachd mhòr, suas tron a' chòrr dhen an Fhraing, a-steach dhan a' Bheilg, a-steach dhan Òlaind, gu ruigeadh Abhainn Rhine. A' dèanamh a shlighe dhan Phòlainn gu ruige Stalag XXA, tha turas Thormoid nas fhasa na an t-slighe a ghabh na prìosanaich. 'S iongantach mar a robh mì-chinnt anns feagal agus fathannan ann a thaobh an ceann-uidhe. Ach chanainn-sa cuideachd gur e rud bu mhotha a bhiodh ann dhaibh iad fhèin a chumail a' dol. 'S e glè, glè bheag de bhiadh a bha iad a' faighinn air an t-slighe. Agus cuideachd bhiodh na geàird gam bualadh nan glùinean 's nan sliasaidean airson an cumail a' dol. Agus tha cuimhne agam gun robh mo sheanair, bha e rud beag cumhagach airson a' chòrr dhe a bheatha ri linn. Bha iad air a' mhàrts fad trì seachdainean, a' dèanamh timcheall air 30 cilemeatair gach latha. Is an uair sin air trèanaichean far mar gur e crodh a bh' annta gu ruige na campaichean. 'S e seo pàirt den sgeulachd air nach eil mi buileach cho eòlach, tha e air a bhith na bu dorra dhomh fiosrachadh fhaighinn air na thachair dha anns na campaichean. Agus mar sin, tha mi an-dràsta a' falbh gu tuath a dh'fhaighinn a-mach ann am beagan a bharrachd cofhurtachd. 'S e cho rèidh 's a tha dùthaich-sa a' coimhead. Cha mhòr gu bheil comharra-tìre ri fhaicinn. A' sìor-shiubhal dhan ear. Acrach, briste, claoidhte. Tha Tormod air an t-slighe gu Toruń ann an ceann a tuath na Pòlainn, far an do thog na Gearmailtich an campa Stalag XXA. Nì Tormod an turas ann an latha, bha na prìosanaich a' siubhal fad trì seachdainean. Chan eil baile Toruń fhèin mar a bha Tormod an dùil. Uill, cha robh càil a dhùil agam gum biodh an àite seo cho brèagha. Tighinn a dh'fhaicinn campaichean cogaidh, chan eil dùil agad ri. Tha baile beag brèagha ailtireach àlainn, 's tha ceàrnag a' bhaile seo cho tarraingeach 's a ghabhas. Ach bha dreach eile air a' bhaile, 's tha sgàil a' chogaidh fhathast follaiseach. Tha freagairt agam air na trucaichean gu math coltach ri seo a thàinig iad. Air an dùmhlachadh a-staigh ann fad trì làithean, gun bhiadh, gun deoch, 's cha robh rùm ann dhaibh gluasad. Agus dh'fheumadh iad an gnothach fhèin a dhèanamh far an robh iad nan seasamh. Tha mi a' smaoineachadh orra a' tighinn a-mach às na trucaichean sin, a-mach à dorchadas uabhasach agus air an dalladh le soilleireachd an latha. Gun fhios aca càit an robh iad, dè bha dol a thachairt dhaibh a-nis. B' e àite freagarrach dha-rìribh a bh' ann an Toruń airson campaichean a stèidheachadh. A thuilleadh air a bhith fada bhon tsabaid, bha iomadh gearastan ann a chaidh a thogail san 19mh linn. 'S bha iad seo air an cleachdadh mar ospadalan, prìosain agus mar ionadan stòiridh. Togalach eile ann an Stalag XXA. All these would have been cells. Tha Peter Olecki air mòran bhliadhnaichean a chur seachad a' rannsachadh eachdraidh nan campaichean anns an sgìre. Yeah, this is a bathroom for prisoners from this Fort 11. It's amazing. Chan eil fhios an robh seanair Thormoid an seo, ach tha fianais againn gun robh balaich bho na 51st. Aig aon cheann tha ceallan uaigneach agus b' e Albannaich a dh'fhàg tòrr de na graffiti a th' air na ballachan. Tha rudeigin gu math inntinneach sgrìobhte an seo. Saint Valery, the 51st heroes, we are the little boys the BEF forgot. Nise, tha sin iongantach, tha an sgrìobhadh air a' bhalla a tha seo, tha e a' coimhead mar gur ann an-dè a chaidh a dhèanamh. Agus tha sinn, well, 's e ceallan prìosanach uaigneach a bh' annta seo. Agus air gach brige cha mhòr, tha teachdaireachd air choreigin sgrìobhte. Agus tha seo a' toirt orm smaoineachadh, dè mar a bha na saighdearan a' faireachdainn, na saighdearan a bha a' sabaid ann an Saint Valery, dè mar a bha mo sheanair a' faireachdainn, robh esan a' faireachdainn gun deach an 51st an ìobairt. Le barrachd phrìosanaich air an cur gu Stalag XXA, bha campaichean ùra air an togail, leithid an fhear seo, Stalag 357. Tha na taighean-fiodha a-nise air an leagail, ach tha tralaich nam prìosanach fhathast ri fhaicinn. Tha Peter eòlach air fear aig a bheil cuimhne air cuid de na bha a' tachairt anns na campaichean. His grandfather was here prisoner of war, and Leon was a little child and playing with British prisoners here of this camp. Is Leon Wosik. No to my nie mieli gdzie iść specjalnie, to idziemy zobaczyć mecz, jak grają Anglicy w piłkę, nie? No my tam akurat przechodzili, bo ten mecz chcieli tam sobie obejrzeć. Tam Anglicy grali we tym, no ale piłka poleciała aż pod ten główny płot duży, nie? Anglik weszedł tam. Od razu strzał był. Czy całkiem zastrzelił tego Anglika, czy jak? A' coimhead timcheall air an àite seo, tha àite gu math, talamh trèigte, coimhead gu math lom. Ach nam bheachd-meanmnainn, tha e furasta gu leòr, said, na taighean-fiodha fhaicinn anns an robh iad a' fuireach. Agus uile gu lèir, an dèidh dhomh thighinn an seo, tha mi a' smaoineachadh gu bheil, seach gur e seo pàirt den sgeulachd air nach eil sinn buileach eòlach, tha e dìreach a' fosgladh tuilleadh cheistean, said, an robh e gu dearbh an seo. Air an làimh eile, tha mi a' faireachdainn gu bheil, said, tha mi a' faireachdainn mar gun canadh tu nam prìosanach an seo. Duilich gu leòr a bhith nad phrìosanach. Ach a bhith a' creidsinn cuideachd gun robh iad a' dìochuimhneachadh leis na daoine dhan robh thu sabaid. Tha Tormod air clàr-seirbheis a sheanar fhaighinn bhon an MOD, ach chan eil e idir cho furasta a thuigsinn 's a bha e fhèin an dùil. Uill, a' chiad duilleag a tha ag innse dhuinn an ainm agus far an robh e a' fuireach, 4th Cameron Highlanders, ceart gu leòr. Agus cuideachd làmh-sgrìobhainn aige fhèin, John Robertson. Corporal, tha corporal ann an sheo, so feumaidh e bhith gun deach àrdachadh uaireigin. Military conduct, exemplary, testimonial, a motor driver who is keen and willing, energetic and reliable, of quiet disposition, neat and tidy, and a hard worker. 5mh latha dhen Ògmhios. Missing, tha e ag ràdh. Sin an 5mh latha dhen Ògmhios. 12na latha a ghèill iad ann an St Valery. No, chan eil fhios agam dè tha sin ag innse dhuinn. 12na latha dhen Ògmhios, reported by German off list, gun deach a ghlacadh ann an St Valery. Agus 's e sin an dearbh latha a ghèill iad ann an St Valery. Agus admitted Stalag XXA. Well. 11na latha den Samhain, 43, chaidh a ghluasad bho, right. Tha e ag ràdh seo, transferred from Stalag XXB to Stalag XXA. Chan eil fhios agam dè tha, an e mearachd a th' ann, chan eil fhios agam, is chan eil mi buileach ga thuigsinn. Tha sinn a-nis ann an 44. Chaidh a ghluasad a-rithist gu Stalag 357. An ath rud a tha sgrìobhte, 5 mìosan air adhart, now at Stalag 344. 'S e sin a' chiad turas riamh a chuala mise gun robh e ann an 344, agus gu dearbh, feumaidh mi aideachadh, chan eil fhios agam buileach càit a bheil Stalag 344. Tha e air ais, 45, anns an Fhaoilleach, now at Stalag 357. 'S e sin far an robh sinn an-diugh. Medical report. Suffering from schizophrenia. Good physical health. Some improvement. Uill, bha fios againn gun gun robh e dha-rìribh bochd. Bha fios againn gun robh e san ospadal agus gun robh trioblaidean inntinn, gun robh e a' fulang le trioblaidean inntinn ceart gu leòr. Chuala sinn, chan eil fhios agam an e a-rithist, an e an fhìrinn a th' ann gus nach e, ach gun robh e fo, bha iad a' dèanamh mar a chanas iad sa chànan eile, electric shock treatment, airson faighinn thairis air na trioblaidean aige. Cha deach schizophrenia ainmeachadh a-riamh. Tha sin duilich. Yeah. Anns a' Ghiblean. An 13mh latha den Ghiblean, 45. Tha e ag ràdh, "Now in Allied hands." Uill, feumaidh e a bhith, tha e a' ciallachadh gun deach an campa san robh e a shaoradh. Gu mì-fhortanach chan eil e ag ràdh cò leis. Seòrsa tuigse a th' againn, fiosrachadh a bh' againn air an sgeulachd, 's e gun robh e, gun do dh'fhalbh na Ruiseanaich leis. Ach chan eil sin idir soilleir an seo. Dh'fhaodadh e a bhith, chan eil e, "Now in Allied hands", dh'fhaodadh sin a bhith a' ciallachadh gur e Ruiseanaich a bh' ann agus chan eil fhios agam mas ann ann an làmhan nam Breatannach a bhiodh e, nach canadh e sin, nach canadh e "Now in British hands". Agus beagan is mìos no rudeigin, arrived UK, Admin Hospital. Yeah, so tha fios againn gun deach a chur dhan ospadal ceart gu leòr. 4 mìosan, 4 mìosan bhon deach, well, bhon deach a chlàradh gun robh e a' fulang le schizophrenia. Tha rudeigin an seo agus chan eil mi, tha e a' cur iongnadh orm. 'S e sin, nuair a tha e ag ràdh gun robh e ann an làmhan a' cho-chadrachais, tha sin anns a' Mhàrt, anns a' Ghiblean, tha mi duilich. Agus tha e ag ràdh gun do ràinig e Breatainn a-rithist anns a' Chèitean. So chan eil ach beagan agus mìos ann bhon deach a shaoradh gun d' fhuair e dhachaigh. A-rithist, an tuigse a th' againn air an sgeulachd gur ann an Odessa. Chan eil mi buileach a' tuigsinn ciamar a fhuair e ann, ciamar a fhuair e gu Odessa agus ciamar a fhuair e dhachaigh às Odessa ann am mìos. Tha e ro ghoirid. Tha an ùine sin fada, fada ro ghoirid. Feumaidh Tormod gabhail ri na leugh e sa chlàr-sheirbheis. Chan eil e a-nise idir cinnteach an deach Johnny a thoirt a dh'Odessa san Ruis, no an deach a dhroch-làimhseachadh le na Ruiseanaich. Feumaidh e cuideachd gabhail ris an naidheachd gun robh a sheanair a' fulang le schizophrenia mus do dh'fhàg e na Stalagan. Bha mi duilich sin a leughadh ceart gu leòr. Ach aon rud a tha cuimhneach, cha robh sin air, bha e a-steach dhan arm. Is gu dearbh cha robh e air an dèidh dha tighinn a-mach. Agus rud a bha mi a' smaoineachadh, dè bu choireach ris, beatha sa phrìosan san fharsaingeachd, an deach a dhroch-dhochann leis na geàird, robh ann am tè dhe na ceallan beaga sin anns an robh sinn an-dè. Bha 5 bliadhna fada sa phrìosan agus chan eil rian air sin dol a thoirt buaidh air choreigin ort agus bha e duilich fhaicinn. Ach an dèidh dhomh faicinn an seòrsa àite san robh e, chan eil e buileach cho duilich a thuigsinn. Thuirt mo sheanmhair gun robh Johnny air a bhith ceart gu leòr mura b' e na Ruiseanaich. Uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e follaiseach a-nis, cha b' e na Ruiseanaich a-mhàin, uill, 's e na Gearmailtich a dh'adhbhraich an staid anns an robh e aig deireadh a' chogaidh. Agus chan eil fhios agam an deach sin a dhèanamh bu mhiosa buileach le làimhseachadh a fhuair e ann an làmhan nan Ruiseanach, chan eil fhios agam. Tha mi cinnteach gu bheil teagamh, tha teagamh orm fhathast, agus cha chan mi nach bi cuideachd aig deireadh, fhathast aig deireadh an turas. Ach an tuigse a bh' againn gun deach a thoirt a dh'Odessa leis na Ruiseanaich. Agus sin fhathast, an gabh sin a bhith a-nis leis an fhiosrachadh a th' againn, chan eil fhios agam. Tha Tormod a' dol a choinneachadh ri Peter a-rithist, aig a bheil tuilleadh fiosrachaidh dha. I found memories or the complete journal of Richard Lilico Feltham. And he was a medical officer with the 20 Battalion, New Zealand Army. And he was sent to Stalag 357. Okay. And at 70 of January, the British POV was informed about fall of Warsaw. Okay. And our camp, Camp 357, yeah, was 180 kilometers from Warsaw. And these prisoners know that Thorn was the next German strong point after Warsaw. Yeah, yeah. At that line. And Thorn was well fortified. At 80 of January, at 3 a.m., is German camp commandant coming to room and said, "Yeah, raus, alles raus, yeah, outside, outside, evacuation, evacuation of the camp." Yeah. And at 6 a.m., Germans returned, told us, "Yeah, we have no transport for us." And that we would be moving shortly on foot. And the dark, right, we protested that such a more was impossible. We just can't carry the men who were too sick to walk and demanded to be left as we were. Right. Yes. Yeah. And after a lot of argument of Germans agreed to let the sick men and a skeleton staff remain and left the choice of staff to us. Okay, yeah. Yeah, and this is a new story about this Stalag. Right, okay. All people news, yeah, a complete Stalag was evacuated to the west. Yes. And this is a new story. Story with, So some were left behind. Yeah, story about your grandfather. Interesting, yeah. Le feachdan an Ruis a' teannadh dlùth, theich na Nazaich leis a' mhòr-chuid de na prìosanaich gus nach deigheadh an saoradh 's an cur a shabaid a-rithist. Chaidh an fheadhainn a bha tinn 's nach robh làidir gu leòr siubhal, Johnny nam measg, fhàgail. Is dòcha gur ann aig an àm-sa a dhealaich Johnny 's a charaid Speedy, le Speedy a' tilleadh dhachaigh às a' Ghearmailt goirid an dèidh seo. 20 January is coming the first Russian patrol to the camp. Right, yeah. To the camp. And this was the first contact with Russians. On the 20th of January. 20. Bha beachd aig na feachdan Sòbhietach gum biodh prìosanaich a' feitheamh riutha sa champa, agus bha. Chaidh an toirt gu baile beag faisg air làimh a' feitheamh rin gluasad. Às dèidh 8 seachdainean chaidh na h-euslaintich 's na leònte a chur air trèanaichean a dh'Odessa. We were in cattle trucks, 60 per truck. And our journey took 10 days. Right. As I say. Yeah, yeah. And the train to Odessa. Yeah. And this is the sign here. In Allied hands, maybe. Yeah, now in Allied hands. Yeah, and I think this is this moment. Okay. This is in Odessa. Yeah, in Odessa, this moment. Yeah, this. Faisg air deireadh a' chogaidh, aig an ìre far an robh còir aca a bhith a' dol dhachaigh, carson a bha iad gan toirt nas fhaide dhan ear? Dè bha iad a' smaoineachadh? Dè bha iad a' dèanamh dhen seo? Bha strì air a bhith mu choinneamh na Ruiseanaich fad a' chogaidh, agus cha robh iad cleachdte ri bhith dèiligeadh ri saighdearan a' chadrachais. Uaireannan b' e fàilte fhuar a bha a' feitheamh orra, agus b' e an teachdaireachd a bh' aca do na prìosanaich, feumaidh sibh uile a dhol a dh'Odessa. Uill, tha an t-ainm Odessa air a bhith nam bhac-meanmnainn fad bhliadhnaichean a bhliadhnaichean. Agus tha mi gu lèir truagh a-steach orm fhathast gu bheil mi a' dol ann agus gu bheil mi a' dol ga fhaicinn. Tha àite cho, uill, anns an Ukraine an-dràsta, Ruis mar a bha i, tha litrichean Cyrillic air feadh an àite, tha àite neònach, àite coimheach, agus feumaidh mi aideachadh, tha mise a' faireachdainn gu math fada bhon taigh an-dràsta, ach tha sin fhèin a' toirt orm a bhith a' smaoineachadh dè mar a bha na saighdearan agus na prìosanaich a' faireachdainn, dè mar a bha mo sheanair a' faireachdainn aig an àm. Uill, nuair a bha sinn a' tighinn a-steach air an trèana, timcheall oirean a' bhaile, bha tòrr, an uabhas bhochdainn ann, agus bòthaigean, talamh trèigte, agus bha mi a' mìneachadh, uill, chan eil fhios agam dè seòrsa baile a tha seo. Ach an àite far a bheil sinn an-dràsta agus meadhan a' bhaile, tha ailtireachd bhrèagha ann, tha togalaichean inntinneach ann. Agus chan eil fhios agam, tha e cho eadar-dhealaichte. Agus chan eil fhios agam dè bha mo sheanair a' smaoineachadh nuair a ràinig e am baile. Cuimhnich gun robh esan an dèidh a bhith anns a' champa fad bhliadhnaichean a' chogaidh agus fiù 's a bhith a' faicinn na mara son a' chiad uair fad iomadh bliadhna. Bha sin buaidh air. Ach gu dè bha iad a' smaoineachadh 's iad a-nis ann an Odessa? Carson nach eil sinne a' faighinn dhachaigh? Dè a-nis a tha dol a thachairt dhuinn? Carson nach eil iad a' toirt ann? Ro dheireadh a' chogaidh, chaidh coinneamh a chumail ann an Yalta san Ruis. B' e ciamar a bu chòir dèiligeadh ri na prìosanaich aon de chuspairean na coinneimh. Ma bha dùthchannan eile a' chatrachais ag iarraidh na prìosanaich aca fhèin air ais, dh'fheumar na prìosanaich Shòbhietach a thilleadh cuideachd. Choinnich Tormod ri Dimitri a tha mion-eòlach air na thachair an seo. Сталин и советское руководство делали военнопленных разменной монетой большой политики. Безусловно, на Западе западные союзники взяли, освободили очень много советских военнопленных, среди которых были люди, и их были тысячи, которые не хотели возвращаться в Советский Союз. В обмен на переданных на Запад английских, американских военнопленных, заполучить этих людей для их примерного наказания. Dh'iarr na Ruiseanaich gun deigheadh na prìosanaich uile a chur a dh'Odessa agus gun deigheadh dèiligeadh riutha 's an cur dhachaigh às a sin. Mun aon àm 's a bha Johnny a' ruighinn Odessa, bha ban-uasal cuideachd a' ruighinn, Clementine, a' bhean aig Winston Churchill, 's i air chuairt tron Aonadh Shòbhietach. Thadhail i air na Breatanaich a bha san ospadal ann an Odessa. Ospadal Shevchenko, far am bu dòcha a choinnich Johnny rithe. Chaidh Seonaidh a thoirt a-steach dhan ospadal cho luath 's a ràinig e an taigh. Agus leis a sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e gu math coltach gun robh e an seo. Tha mi a' smaoineachadh gun robh 3 seachdainean no cola-deug aige ann an Odessa. Agus tha e coltach gun robh e an seo. Do choinnich mo sheanair ri Clementine a chòrr? Chan eil fhios agam. Shaoilinn gum biodh e air innse dhuinn. Mura robh Johnny san ospadal, Bhiodh e air a bhith gu cinnteach anns a' champa seo. Лагерь начал работать 27 февраля 1945 года. The camp started to work 27th of February 1945. Как транзитный. As a transit camp. So the meaning of this camp was immediately the transit camp. Быстрая ротация шла. So it was meant for the first rotation, fast rotation of the people. Англичане, американцы, канадцы, бельгийцы, голландцы. American, yeah, Belgium. До тех лагерях. Там были ещё фильтрационные. So this is the transit camp, and there was a filtration camps. What is filtration? Filtration camps where, like, ship is coming, everyone from the ship goes to the filtration camp. Now they started to check your documents, to check your personality and everything. So they filter you. You are French or British. All of them were treated as enemies. And after the filtration camp, when it was proved that they are allies, the treatment changed totally. Саша, фильтрационный был, они сами говорили, военнопленные, что был ад фильтрационный, а это был рай. Even the POWs were saying all the time that filtration camp is hell, a transit camp is paradise. Bha Peadar a' dèanamh dheth gun robh 's dòcha timcheall air 3,000 dhiubh air an cumail an seo, 3,000 Breatannach air an cumail an seo, agus gum biodh clàradh ga dhèanamh air an raon-chluiche, air a' cheàrnaig seo fhèin, agus air an latha a dh'fhalbh iad dhachaigh, chaidh an clàradh agus an uair sin choisich iad a-mach tron a' gheata mhòr a tha seo. Agus tha dìreach smaoineachail gur e seo mar gum biodh deireadh an turais, ach air an làimh eile toiseach an turais cuideachd, an turas aca dhachaigh. Tha Tormod air a thighinn gu port Odessa, 's e a' feuchainn ri faighinn a-mach mun a' cheum mu dheireadh a ghabh a sheanair air an tìr seo. Leis gun do sheòl iad dhachaigh, bha mi a' smaoineachadh gum biodh e furasta gu leòr clàr an seòlaidh fhaighinn an àiteigin. Ach mar a thachair, bha sin car duilich. Cha robh sgeul sam bith, cha robh lorg againn air càil dhen t-seòrsa sin. Ach gu h-iongantach, 's ann a lorg sinn seann aithisg a nochd anns an Daily Record, Dihaoine an 25mh latha den Chèitean, 1945, agus tha a-mach air 800 prìosanach a thàinig far a' Bhergen Fjord ann an Glaschu air a' 24mh latha den Chèitean. Agus tha ag ràdh anns an aithisg, "Among the repatriates were many men of the 51st Division captured 5 years ago at St Valery." Nise, ghlac sin maille, agus tha cuimhne agam cuideachd gun robh mo phàrantan ag innse dhomh gur e piuthar mo sheanmhar a choinnich ri Johnny nuair a thàinig e far an t-soithich ann an Gourock. Agus tha air a' chlàr-sheirbheis, tha ag ràdh gun tàinig e air tìr, gun tàinig e air ais dhachaigh air an 23mh latha. Nise, tha na ceann-latha sin cho faisg air a chèile, tha ag innse dhomh, chan e co-thachartas a tha seo idir, idir, idir. Agus rud eile a tha ag ràdh, 's ann às Odessa a sheòl am Bergen Fjord. Agus leis a sin, chan eil teagamh sam bith agam a-nis gur ann à seo a sheòl e agus gur ann an Odessa a bha e aig deireadh a' chogaidh. Coimhead thairis air a' phort, tha mi a' faireachdainn a-nis gun urrainn dhomh a thuras dhachaigh a dh'Alba a dhealbhachadh nam mhac-meanmnain. Uill, tha e duilich a chreids gun robh mi ann an Camas Mallaig bho chionn cola-deug air ais a' coimhead a-mach air Loch Slapain agus a-nochd ann an Odessa a' coimhead a-mach air a' Mhuir Dhubh. Ach Odessa, an àite seo a' goil deireadh a' chogaidh air daoine. a' gabhail le saighdean a' tighinn bho gach ceàrn. Agus a-rithist, bha diofar shaighdean ann an diofar shuidheachaidhean. Bha feadhainn ann a bha a' dol dhachaigh agus tha mi a' creids gun robh gàirdeachas ga dhèanamh, 's bha toileachas ann, faochadh ann. Bha mo sheanair ann an sheo, agus tha mi dìreach an dòchas gun robh Johnny air fear de na saighdearan a fhuair faochadh agus a bha toilichte agus bha ag aithneachadh 's bha dha-rìribh a' creidsinn gun robh e a' falbh dhachaigh nuair a bha e ann an sheo, dìreach shìos air a' chidhe an sin, air mo chùlaibh. Agus gun robh e a' faireachdainn sàbhailte airson a' chiad turas fad 5 bliadhna fada. 'S e beannachadh a bh' ann gun d' fhuair mo sheanair dhachaigh. Agus chan urrainn dhomh gun a bhith a' smaoineachadh air an fheadhainn nach do thill dhachaigh. Cha d' fhuair iadsan cothrom a dhol air bòrd a' Bhergen Fjord shìos an sin agus seòladh dhachaigh. Cha d' fhuair iadsan cothrom teaghlaichean a bhith aca agus mic agus nigheanan a bhith aca agus oghaichean a bhith aca, a' gabhail ùidh nan sgeulachd. Fhuair Johnny tron tsabaid sa Fhraing. Bha e bliadhnaichean ann an campa sa Phòlainn, a' fulang tro thinneas is cruaidh-chàs. Chaidh a thoirt bho charaidean gu ruige Odessa agus às a sin fhuair e dhachaigh. An dèidh greis san ospadal, chuir Johnny seachad iomadh bliadhna a bha sona agus fallain cuide ri theaghlach san Eilean Sgitheanach. Uill, tha mi air a bhith a' leantainn slighe mo sheanar agus tha sinn a-nis air ais an seo ann am Breaca Ìosal. Agus tha na smuaintean agam a-nis air an teaghlach, ach gu sònraichte air mo sheanmhair, agus cho làidir 's a bha i fad bhliadhnaichean a' chogaidh, triùir cloinne aice, agus gun fhios aice càit an robh e, fhuair i dà theileagram a' cantainn gun robh e, nach robh lorg air. Agus tha mi a' smaoineachadh air Nina a' ruith sìos a dh'fhaicinn Speedy nuair a thill e dhachaigh, a' faighneachd dha càit an robh Dadaidh, 's tha mi a' smaoineachadh air Eòghann a' faighneachd dha cuin a bha e a' dol a dh'fhalbh a-rithist nuair a thill e, 's tha mi a' smaoineachadh air Màiri cuideachd, cha robh i ach 7 seachdainean a dh'aois nuair a dh'fhalbh e. Ach tha mi cuideachd a' smaoineachadh air na tha sgrìobhte aig deireadh a' Bhìobaill, am Bìoball a bh' aige anns a' champ, comharra Stalag XXA. "I am 5 today, Daddy. Love, Mimi." Agus gu bheil e ann mar shamhla gun do thill e dhachaigh, gun robh beatha math aige, gun robh teaghlach gràdhach aige.